Wakul. Malo adu. Oh, ndubwera. Mundi wakul. Mtoko. Ukoma maligata nisi. Basi talika magata. Oh, mundi. Uyova wakalatu utu mpakati mati musalo wandu. Basi nango pesa na umwaye. Pesa na umwaye tadati lo mbele. Kuka nambe kukoma maligata niyo. Makoma denga. Ibole uri yabuno bwino. Imadonda. Ine rine bati wanu mu. Indawo mu. Ine ndiwa umumu. Ndiru kunoko ndendi ku bulanchi. Ndiri ndiye dikotas. Kutoda kundiri kasi wakulu. Tunoti mango biza labo. Kobabe kunoko ndikumene ndi mapeseka vuta ipo. Muma siwa new things. New things are brand new. Ndio mari. Sindu sanyuwani. Ndima konda kukala kunoko otati kwakale. Mwana baba uzaoba iyai. Chifukwa ndive mane basi ndikuti china chili chose pamene pali mosi. Kunoko ndikoza malika nditu. Yetu mutu wakulu. Chabwe. Ndiru. Musora bangi bangu. Mulizo di shoma chobiri. Headquarters ya. Headquarters yanga tendi vele hii. Watoto wabwira. Ndinoma kwiza ntchito yachi kutoko. Ine ndi malondera. Ndiri walonda. Ndi malondera. Balibe futo. Nditu. Amene wate kuti mukamapita kuchito musindi sansika. Kuti munthu wakulu ndikupita kusha. Monga neba ndikudziwise. Ndi matiti sifi kamera anga. Ndisikala ndikuona kuti pamene pachikuchitika ndisha. Tapita nzikaseti. Nditu. Chabwino. Sana ndaula neba. Oza ndaula. Ticheza ndekuti. Ineyo ndi pamene. Ndeti ndikumane na landlord ndaweza denga mwandu zazi. Iye isomeso musauti. Ndi sauti? Asiwa kuti ine ndimango kukusira ni one love umuntu wanga. Semene so musopeno. Chabwino. Moza nalibile lendi manyumba mumakunika mudikire mfula kae. Muone ngadalo za doni. Ndiso nokuliza pe mfula. Koma ndo ticheza neba. Nditu. Kodi maziwo sana tente panjapo? Ndifuna ndikaone bambo. Katenta ka sana tente tangu ika nibi. Ndili pachangu. Yabwino. Zimayi naso kuchedwa. Bati makumenya ndi zimene. Chabwino. Kumakala changamu. Azafa bambo. Yes. Pasama zozizirazi. Tikamazizira nazo huko basi muzidi mjenze. Kodi? Amaka kalo? We bambo. Foni yanga likuta. Foni lui nani bo? Bambo, foni lui nani bo mwe baba? Mwayo safoni zibula yosefo. Bambo foni lui bo ni nani nyumba? Ndimana nizodiye zomate ndakafona hapa kuti pasipa network. Foni nali bomwe bane nali nyumba musindi na suntu kupita kwina kwake hayi. Ukundezi bati kunditoa. Foni nali bomwe baba bone nali nyumba. Uvodi? Neba. Ndaikisa mazi kubafa 2 minutes. Ine bafa zini machelo. Ndatuluka hapa ndapita kubafa 2 minutes. Naisi ya phone hapa. Iziba network ndungwela baba. Uvodi unalia? Inali hapa. Inali hapa. Kwani neba? Si bwana sipende soso. Maka choncho bana. Unoko sisi na shidike ko. Sipende soso inu ndacho. Kumene kunditoa ile soda ikatu. Osa banditoa ya. Bwana wa badana ndicho bwana. Kibwana jwene. Yabeba foni hapa bompano. Yabeba bompano fenani nyumba. Hapa mkuvuna muwazuke mmaso ndio kuwazuka ubanda so. Inu mwana uvoni. Nesi ninaone. Amane kapena uvoni mwabisa mundefu. Kapena uvoni mwabisa mundefu. Mulinde uvoni. Kibwana jwene jwene. Foni nani babeba? Aba mbona ni kubafa kwine nani jini nyumba. 2 minutes. Ivela baba tipa baba yeleto uvoni umele upese. Foni nani ya ipezeke?
Flotino kadudu sanga so ijo. Inani hapa kwa mfano phone sininganena kuti phone imayenda ayi. Bwana chimene. Kodi landlord simukusoma moto. Kwazo wafoni tu kudo. Kwabedwa ufoni. Chibwana ko basi. Kodi muli ndi mashezi nkati. Chibwana chimene. Kwazo wafoni tu apa. Babwira wangu baba. Afa tu mwenye bana. Zandinyasa. Phone ndiye bambo. Chibwana tu chimene. Phone inali nyumba mu phone inali ya baba kubala bamba umandifuso. Unito arumene. Palo washiwanda shangi panoha. Bwana chimene. Kumpanda kwa second. Chikalile ni kwamba anthu chakachi no kachacha sikuna soiko ka. Ndemo yamandi ndi wachibwana. Kwabi. Mava? Chivuka ine panoka ndinalo wakalekale kwa mazindi nafe. Ndo wachibwana. Akulu. Unito arumene. Kodi unaisema baba? Pomba. Ndatuka hapo na chafona. Ndeno lero ndile pakasoe phone hapa mundu obela kumene. Kumene kukulandira lendo timatera. Baba ngachibwana tu bana. Anthu ake ndino kapene ndi uvoni wake. Ndiyo posemene. Mukaba ngachibwana tu bana. Phone yo posemene iyi. Yayi nkulu inali ya baba pompani. Mukaba ngachibwana. Phone yaso ya ndamazikani. Mukaba nifuza ndamazikani. Kana mwini. Mundu wako. Bambo. Tango yakani. Leo ngati mwini wake ukupanda kuno. Osewa munoseni mwanza mandi. Kodi bambo. Pano rusipa masewe. Mwini wake ndo kundi. Chibwana chimene. Pano napangapo tuzinthu sana kale. Mwamba. Ndipake ndikuvusa ni phone. Ndenda muzika. Ine ndikutoza zimene ndikufuna ndipake. Pano. Pali mitengo yacha. Olo mitengo imene ndakutitsa ntchito kuloyesa malo ano kuti akhazikike mmene mwapapezera. Mafirita ndi 4. Msadi ine soma zawe. Bambo tani ndara. Negula 250. 250,000. Ata ndichotsera. Akabanga fili. Okay, chimene tipange. Okay. Bwana. Ndikupatsa 250 yo. Ndikupatsa 250,000 njira imene ndili ndipange ine masama amene ndili ndipange ine. Pano pali mizu yachabe. Olo mizu imene nenda kugwiritsa ntchito chiyambire ni mpite imene kundisirako kwanga. Ndikozasisa mafirita ndi 4. Babwene zose. Kodi pa. Mwaona tengo. Ndio chimene sukulira tengo upi zaka chake cha certified. You say adala. Lambo. Pano ndisoma sewe. Ndino mambo. Amene ndimweserera kampezi kena mvula ikangwasa. Koma zimene sudi muphaya. Koma zimene ndimuchitezo. Aza ndibwezera ndama yanga mwina times 2 double. Ndeba mambo ndikupatsa 250 yo. Zimene ndili ndimupange munthu uyu. Aza ndipatsa 500. Imene yo simkhani pamwe. Kale khati koma ndimpanga zote. Satsimikiza yeye. Uvoni wopaka ukafika 500. Unatobera ndiwe. Katika nika naona ni phone. Ndio mwe. Unabandi na iwe. Umaelewa ni baba kila phone yote 500 zao sana. Suma lengeza. Ule amena atapezeka timocha. Ukatenga tayari. Made chero ngabe chema. Chemandota nda PSG pia nangofala ndangobiza maliseche ndimafala majenzi yena aliwote kumanoka ni serious ndio kuti tasia ni makomenti musimu timve maganizwano komanso saiwala kupanga like share komanso subscribe ku YouTube channel yathu kuti tikalusa ma video anyuwani wikene iliyonse like start muzionera nkhani yomaliza ndio kuti kodi Chemandota squad ndikudziwa kunena kuti ndi 499,000 wajoka mutakugula malo ndi 499,000 wajoka mutakugula malo ku ino build inuyo ndikukhala ndo chosangalatsa ku ino build mukausidwa mtengo wa malo mutakumalipira pang'ono mukamalipira pang'ono mukazamaliza malo amakutani amakupasa mutha kuimba manamba ali musiwa kuti mudziwe zambiri za nkhani kapena mutha kupanga follow page ya ino build kuti mudziwe zambiri zokhuza malo kani yomaliza tu ndio kuti Chemandota squad I love you too much tionane wijama